بسم الله الرحمن الرحيم. الحق من ربك. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ennontu añárar uggwá janab muhtaram bái hodún ayat tuli dóijje de dehá zar. Sura Jasiyar 28 nombor ayatottún cúru goríyore 32 nombor ayat foijjonto telawot goijjé. Yar fore hoói aiccé de, yíanor torjoma tofsir gorí dibolla bóli. Allah pakor modot loi onorár nek dua loiyóre añí yíanor torjoma tofsir goríbolla hádir óiyi. Héyal goró onorá. 27 nombor ayatottún lodi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laánot gorá giyé de cóitanottún basibólla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahámot wala, bicí rahámot goréya. ولله ملك السماوات والأرض. Asman ar zominor malik, badcáhi bana Allalla bóli. Allah íba beggúnoré foida goijjé, beggúnor Hálik, Malik ar Badcá. ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. Ar zedin kiyamot kaim óibo, batel wala ókkol, yáni mujrimin, munkirin, mucríkin, kafirin, ín nuksanor mazé fori zaibo. E manúic íne duniyar mazé bicí kissú hamaiya hásil goijjé, cúrot hásil goijjé, don doulot hásil goijjé, digiri hásil goijjé, nizor duniyawi goros ókkololla bóli. Anbiya keramor tokzib goijjé, Allar naformani goijjé, ar o andaz loiyóre zindigi guzaijjé, haçaiyé, zendilla niki hamica ítara duniyar mazé táki faribó fán gorí. Zettót kiyamotor din házir óibo, toi ekela óibo. No fuañre fuain táibo, no bái táibo, no bibi táibo, no fuañijja táibo. Duniyar mazé ítara ze jurum goijjé, ínor sáñte hámaka milibo. Ze kissú hamai ín duniyait moronor fuañre fuañre alok ói zaibogói, ín duniyait tái zaibogói. Yar fore uçí zaiyóre bana hására, borbadi óibo. وترى كل أمة جاثية. Allah nobi sábore formadde, ar tuñí dekíba hár ek ummotoré añçúr uore bót diyóre niúri foijjá. Manúic kúb zada perecan óiyore formaiyé de, jasiya, yani mujtama'a, mani tamam ummot jama óibo. Motolob hondilla óibo de, ar tuñí hár ummotoré beggún jama óibo de, ekkattha óibo de dekíba. Endilla óibo. كل أمة تدعى إلى كتابها. Hár ummotoré ítarar kitab, yáni amalnamar uzu mata zaibou. Hár ummotoré ítarar kitabor uzu, yáni amalnamar uzu mata zaibou. Ziín foóila lóti fírista ókkole lekíyoré raikké Allar ordar loi. Ítararé mataibóu de, foittó ummotoré mataibóu de, mata yían foittó zonoré amalnama hátor mazé dibálla bóliyoré óibou. Mani, foittó zonoré amalnama hátot dibálla bóli mataibóu. Yar baade hísab kitab cúru óibou. Allar torfóttun forman óibou de, hoibóu de, اليوم تجزون ما كنتم تعملون. Aziya tuáñráre ó amalor bodola diya zaibou, ziín tuáñra goijjó. Ziín tuáñra goittá, híinor bodola diya zaibou. Bas kiyé, إلى كتابها, ennuntu kitabottú murad Kuran lo. Lekin yían eddur saf no ennuntu. Siyak sebak sailé Kuran saf gorí buzí fare de, siyak sebak loiyóre. Ma kobol, ma baad, agor ayat, baador ayat milaiyóre. Hotá solodde kiyór ennor mazé? Fiile ki sar? Yían loiyóre borabor gorí gorá foribóu. Amalnama hoóde íba uggúa kitab, zibá fíristaye leikké. Manúic ókkole duniyar mazé bálai goillé bálai yían íbar éçe leká, íbar yían lekí felibóu, burai goillé burai yían éçe lekíbou. Tóile leikká uggúa kitab, amalnama. Foittó zonoré amalnama hátor mazé dibálla mata zaibou. Yárfore hoibóu de, aziya tuáñrár ó amalor bodola diya zar, ziín tuáñra goittá duniyar mazé. Mozid formaibóu de, هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. Íba añár kitab, yáni tuáñrár amalnama. Ziín, zibá tuáñrár amalor babotor mazé bilkúl sóhi hoibóu, mani gowá dibóu. Amalnama kitab zibár mazé amol ókkol goijjé dé, duniyar mazé íin leikkíba fíristaye, Alla fíristar áte lekáiye, é kitab íba é din matibóu. Toi kitabe mati fare né? Fare, Allaye zodi ordar goillé, Allar hókum loi mati fare. Kiyamotor ahwal hálot loiyóre duniyar hálot loi muktalif óibo, ek dhoilla no. Yusuf alaihissalamor góthona onora beggúne zano. Éçe íba bekosúr de yían uggúa dudúr fuaye gowá diyé no né, íba keéngorí mati faijjé? Allar ordar loiyóre fare. Yárfore إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. Allah formadde, becók aññí lekái loiyí ziín tuáñra goittá íin fíristar áta. Ze fírista amal lekíbolla bóli Allah mokoror goijjé, bonda ókkolor Ítara iín lekíyore raikké. Amalnamar mazé ziín bilkúl sóhi. Tóile ayat ibár mazé ki aiccé? Honó cóksore aññí lekái loiyí, en hoódde, Allaye leká loiyé hoódde fíristará dá, ziín tuáñra goijjó, téinnontú amalnama murad. Ótolla boóttúno ila kitabiha, kitabottún amalnama murad. Ma kobol ma bad loi, siyak sebak loiyóre, sáf sutura amalnama de yían. Tóile zetará Kuran bas kiyé hoiyé, yían morju. Mani yían ennor mazé yían ottibare amalnama de yían sóhi. Yárfore فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ó manúic zetará iman ainné ar nek amol goijjé, bála amol goijjé, فيدخلهم ربهم في رحمته. Ítarare ítarar Robe nizor rahámotor mazé dahél formaibó, golaibó. Yáni jonnotor mazé dahél formaibó, golaibó. Yárfore kafirinor sázar tazkara formar Allaye. وأما الذين كفروا. Ar ze maincé kufiri goijjé, no mané, kiyamotor dinor, kiyamotor din azabor mazé dahél óibo. Yáni jahannamor mazé golibo. Ítara, zetará no mané, uottú mainné din jonnotot golibo, ennontú ai no mané din jahannamor mazé golibo kiyamotor din. Zettót musibotor mazé gereftar óibo, toi íntun basi faribálla buli uzor pec goribo ítara. Uzor pec goribo. E oktor mazé ítarare Allar torfóttun sual gora zaibo. Sual goribo de ki? أفلم تكن آياتي تتلى عليكم. Ki tuáñrar uore añár ayat ókkol, ayator telawot gorá no za né ki? Tuáñrar samne añár ayat forá no za né ki? Yáni forá giyé. Lekin ítara forá giyé, ítara ín no mane de. فاستكبرتم. Zettót mazé ayat ókkol tuáñrar hañsé foóñiccé, toi tuáñra takabbur goijjó. Takabbur mani ennontún hókore kobul gorá, yían nizor cánor hélaf buijjé de. Hókore kobul no goré de. Kuferor uore kayem táikke. Tuáñra nizor borai, nizore nize boro buzíyore takabbur goijjó. وكنتم قوما مجرمين. Ar tuáñra jurum goróiya manúic accíla. Mujrim koum accíla, acámi koum, kosúrbun koum accíla. Tuáñra takabbur goijjó, hókkoré tokoraiyó, mujrimana zindigi ektiyar goijjó. Aziya tuáñralla buli ei jurumor sáza faisala gora giyé. Ítararé aró mozid hétab goríbo de. Duniyar mazé tuáñrar e hálot accíl, zettar mazé tuáñraré endilla hoó zaito ya, Allar wada hók, kiyamot hámaka aibó, kiyamot aibó de Allar wada hók de yíanor mazé, kiyamot aibó de yíanor mazé honó cók nái. Toi tuáñra juab endilla dita ya, hondilla? Kiyamot zettót tuáñraré hoó zaito, وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها. Zettót tuáñraré endilla hoó zaito ya, hondilla? Allar wada, yakinan Allar wada hók, ar kiyamot hámaka aibó, aibó de yíanor mazé honó cók nái. En hoó zaito, toi tuáñra ki hoitá? قلتم ما ندري ما الساعة. Toi tuáñra hoitá de, añára nozaní kiyamot ki ciz de yían. Añára nozaintám kiyamot ki ciz de yían. إن نظن إلا ظنا. Añára héyal nogoittám mogor hom. Motolob yían accíla, añárar buzor mazé to no aiyé, kiyamot kayem óibo de yían. Toóu manúic ókkole hoódde endilla hotá eri, endilla hoi dilor mazé héyal aitó de. Yekin no aitó. وما نحن بمستيقنين. Toi añára yekin goríya wala no. Tóile ítara yekin goríya wala no accíl. Étolla bóli éçe zaiyóre yekin no goré de, yekin no gorá yíane ítarare jahannam golaibó de uçé. Jahannam goledde, gola foredde kiyólla, yekin no goré de étolla. Ei manúic ín bana kiyamotor inkar goijjé de no, inkar gorónor sáte sáte mozak ó banai, mozak uçái. وبدا لهم سيئات ما عملوا. Ar ítara ze bura ham ókkol goijjé, íinor bura notija éçe ítarar sámne aái zaibógoi. Zahér óibo ítarar sámne. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Ar ítarar uore ó azab nazil óibo, ziínor ítara istehza de mozak uçaitó. Zettót mazé ítarare hoó zaitó, kiyamotor uore iman ano, bura amalottún baso, toi ítara hókkor dawotor mozak banaitó. Íinor notija sámne aibó ítarar kiyamotor mazé. Tóile kúlasa, eddúr óile onora indi ki buijjó de? Allare no mani soliyalla, Allar naformani goriyalla, nobi, anbiya keramor tokzib goijjé de ótolla, ítarar thíkana jahannam, ítara nuksanor mazé fori zaibógoi. Zetará Allare maniyóre soillé, ítarar thíkana óibo de Allar rahámotor mazé, yáni jonnotor mazé. Allah zate pake añára onora fottí uggwá báiyoré hár thaimot, hár woktot Allaré maniyóre soli zaibolla.